Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añárar komiti mastor Muhammad Sófor, bibi Sárar fokkottún beci nekkar maiyafua, alhamdulillah, nizor dilla boinain muhúta círi tará uggúa bidi bidi ille yar age modot goijjíl gella bosór. Te e bosór hás gorí maa boinain ine, maa boinain hodin beggúnottún asé, tará uggúa bidi bidi. Te hás gorí mastor Muhammad Sófor bibi hoódde tuñí to bibinno zagar modot dór. Te kiyamotor maçot to hás gorí mottún ekkán zodi nejator sobob bonibolla buli ere mui ekkán fokiyot loibolla hoi. One to bibinno madrasar modot dór hísabe mui mor fuañijja mor endilla maiyafuaindóre mui domen hoiyére. Mastor Muhammad Sófor bibi Sárar fokkottún 16 maiyafuainde bidi bidi, eçé 1900 maiyafua ói giyói. Kiyólla maiyafuain ezone ezone fúnafunir modé kemfor modé aizogói mojbur beggúne hásiyóte. Te añára 16 zonolla dil de eçé bútottún ehón 19 zonor foijjonto borat gorí sissin diya giyé, aró hoggúa maiyafua firai diya giyé. Te hás gorí taráre diya giyé de ekzonore 7 kezi dóre sona gorí, yar fore zaiyére uggúa dudor fot, yar fore 1 kezi 1 kezi muri. Acá gorí hás gorí 1900 femilire bibi Sárar fokkottún, mastor Muhammad Sófor bibir fokkottún 1900 femilire. Te ek femilir modé 7 kezi foijjonto sona, yar fore zaiyére uggúa dudor fot, 1 kezi, uggúa dudor fot 1 kezi muri. Acá gorí hás gorí bibi Sáraye zedún maa boinainde ruza dóri iftari goríbo, tañr fuain suainde goríbo, tañr cóhar ókkole goríbo. Ar alhamdulillah zedún hás gorí miskin fokir ókkole iftari goríbo. Ruzar ziyán bodola asé yían Allah nizor áte dibo hoiyé hádisor modé asé. الصوم لي وأنا أجزي به، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Allah Kuranor modé hoór, 2 farar 37, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Allah ze macor modé Kuranore nazil goijjé, rahmotor mac, Allah guná maf goré de mac. Te hásiyóte incállah ehón 1900 maiyafuare bibi Sárar fokkottún iftari diya giyé de, fottí zonor átor modé incállah sona. Yar fore uggúa uggúa dudor fot, 1 kezi 1 kezi muri. Assalamu alaikum. Añára ekkán bidi bidi mastor Nur Muhammador, añára ekkán bidi bidi 16 maiyafuainde. Añára 16 maiyafuainde bidi bidi ene hísabe añára uzu iftari faiyé, añára 19 maiyafuainde borak sorak gorí añára loiyé. Bibi Sáraye mane diyé, añára bicí cúkuriya, alhamdulillah, bicí bicí dua goijjí. Añára muri loi, sona loi, dudor fot loi, añára faiyé, añára beggúne bicí bicí dua goijjí, mane ar hodún mane ki firi ore giyói, añára borak sorak gorí loi baade, añárattú ki laiggé bicí. Cúkuriya, alhamdulillah, jazakumullah khair, barakallahu fik. Maiyafuain hotábattá hoité mojbur, muckil ói zagói, yían Allah buli. Te ehón añárar komiti mastor Nur Muhammad Sófor bibiye ódede tañr dilla boinain beggún, alhamdulillah. Te maa boinain to beggúnottún asé. Te tañí 1900 femililla dil, ezzonolla 7 kezi dóre sona, uggúa dudor fot, 1 kezi muri. Te eçé maiyafuain de to mojbur bicí, aró hozzonore firai diba lagi. Te yían Allah buliyére tará bola zuriyére addúa maiyafuain añárattú de kessú tulatuli gorí diyén hoiyére 1900 maiyafuain de tará borat gorí loi diri diye. Hás gorí bibi Sárar fokkottún ei iftarigín diya giyé 1900 maiyafuare. Ezzonore 7 kezi sona, uggúa dudor fot, 1 kezi muri. Acá gorí hás gorí bibi Sáraye ze moksóde diyé, tañr maa baf mori giyé goi, tañr fuain suaindor háyat daraz illa. Tarár koboror modé zedún iftari háiyére sóab ókkol hásil goríbo, iínor isale sóab ín bibi Sárar maa bafor koboror modé foóñsai douk. Hás gorí bibi Sáraye yaki modot gorér, muúmikká endilla bec bec gorí Kuran edde hádisor hédmot goríbolla. Nizor cóhare zendilla niki fohór goríyére aziya 20-30 bosór edde ek goloc faní magiyére há no foré, endilla foijjonto zendilla niki cóha bibir taarif ókkol goré, muúmikká endilla hás gorí nizor cóharor hédmot gorí duniyattú théngor tole jonnotor hásil gorí zaibolla toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Allah taala bibi Sárar háyate toiba nosib gorouk. Maa boinaindóre yaki fikir gorí, muúmikká endilla bec bec gorí talac ókkol goríbolla endilla mojbur maiyafuaindóre, endilla Romzanor modé endilla miskin fukura ókkolore endilla zakat fitor ókkol adai goríbolla Allah taala toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.